Salom, salam sehat, dan mejuah-juah buat semua kam anak-anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan. Tiba lagi saatnya kita menyatakan kerinduan kita untuk bersekutu dengan Tuhan dan rindu dengar-dengaran akan kebenaran firman-Nya. Kali ini kita lakukan dengan PA kita, sekalipun kita masih harus melakukannya secara online. Si timai, sabar-sabar kita, seh kari paksana kita banci pulung ras-ras temanta, pedempak ayo jumpa bersama dalam PA kita. Jadi tetap semangat kita, kita nyatakan kerinduan kita bersekutu dengan Tuhan. Bahanta sekali enda memang bahasa Karo, bas renungen kari mungkin campur-campur, tapi bahanta sekali enda bas cakap Karo isikapken bas bimbingenta. Mari ersikap kita, sibeketi dage PA Permatanta, rende kita i bas ende-endenta nomor 281, 281, ayat 1 ras 2 siendeken. Kekelengen Yesus tempa manusia, desken Dibata engkelengi ia, kekelengenna maler kap man banta, adi sipake lako dana. Lit si keleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Jesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasangken kesah nggit me kepe ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedakenNa, kempak temanta ise gia. Lit si keleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Jesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab meriah rikut malem ate kami, Tuhan, sebab la pernah erleka lias ras perkuah ateNdu i bas kami nari. Janah em erbahanca, i bas paksa kondisi kami lit pergumulen kami pe kerna virus corona, tapi kami banci denga tetap ncidahken kerinduan kami, ketedehen ate kami, guna ngerebakken diri ku Kam, bage pe metedeh ate kami ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Janah paksa enda, Bapa, banci ilakoken kami e arah er-PA raduken teman-teman kami. Anem gia, la kami banci pulung ras-ras teman kami i bas kepulungen pedempak ayo jumpa ras debanna. Tapi bas ingan kami nari kami sekalak-sekalak, Bapa. Tapi nehenlah pusuh kami, ukur kami, sada kap ketedehen ate kami, kerinduan kami, guna mpermuliaken Kam, ras sada ketedehen ate kami, kerinduan kami, guna ndatken kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, oge kami dage kataNdu i dur Pustaka Si Badia nari, ras irenungken kami arah renungen si isehken man kami. KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup kami ngidah ras ngaloken kebenaren kataNdu e, ras makekenca segedang-gedang geluh kami. Alu bage kegeluhen kami enda, desken kegeluhen si katori paksa pe ngataken bujur man baNdu, Bapa. Dengkehken pertoton kami, pedauh Kam dage perukuren kami si langen ateNdu ras si ngganggu kami kerinana, ngeranalah Kam, sebab kami kerina permata enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta sekali enda itetapken i bas bahan bimbingenta e me ibuat i bas Imamat. Imamat bali ras sama dengan di Alkitab, Imamat seri. Imamat pasal 27, bindu 27, ayat 30 seh 34. Imamat bindu 27, ntah pe pasal 27, ayat 30 seh 34. Mari siperdiateken nasta enda, njar-njar kita ngogesa ras megemet kita, nako bagenda isuratken. Sepersepuluh i bas ulih tanehndu nari, subuk page, subuk buah kayu, e jadi sikerajangen Tuhan. Adi apai gia i bas sepersepuluh e itebusi kalak atena, arus maka itebusina rikutken erga si enggo itetapken, itambahi seperlimana nari. Sada tetep sepuluh asuh-asuhen, Tuhan empuna. Adi asuh-asuhen e ikira, maka tep-tep si pesepuluhken e jadi sikerajangen Tuhan. La banci iaturken empuna asuh-asuhen e, maka si la mehulina saja si terpilih, janah la banci itukari. Adi itukarkenna, duana jadi sikerajangen Tuhan, janah lanai banci itebusi mulihi. Enda me kerina perentah-perentah si ibereken Tuhan man Musa i datas Deleng Sinai guna iikutken bangsa Israel. Enda me kata ndai. Tema kita mere alu kiniteken dikaitkan dengan tanggung jawab kita memberikan persembahan. Ya, GBKP menamainya juga dengan persembahan persepuluhan. Sekali lagi, salam, cuah-cuah, salam sehat buat kita semua, buat anak-anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan. Kadang kalau kita perhatikan, cukup banyak ya, yang diminta dari kita untuk memberikan persembahan-persembahan kepada Tuhan, begitu bukan? Ya, maka pas cakap Karo megati, ih, kai nge deba persembahan ndai. Mengapa? Di gereja kita hari ini, yang pasti kalau ada ibadah, adi lit kebaktin, pasti lit persembahan i bas kebaktin. Lit enda si igelari persembahan persepuluhan atau persembahan bulanan, ka si ngatakensa bagin perpuluhan. Ya, oke-oke saja. Lit ka persembahan kerja rani. Lit ka persembahan pengataken bujur. E ka antara lain. Jadi, itulah antara lain yang menjadi persembahan di gereja kita, di GBKP, persembahan ibadah, persembahan kerja rani, persembahan persepuluhan, dan persembahan ucapan syukur. Pada hakikatnya, ya, boleh juga kita sebut semuanya itu ucapan syukur, tapi memang berbeda secara hakikatnya, ras kai semangat di balik persembahan e, anak-anakku Permata. Sekalenda erlajar kita ku bas salah sada si igelari persembahan persepuluhan, anem gia, ya, tentu enda perlu alu bages-bages siukuri, sitangkap secara kai si harus simalakonken genduari. Mungkin sebelum saya masuk, pertanyaannya adalah, kenapa sih kok ada persembahan-persembahan itu dan untuk apa? Dibata labo perlu duitta. Dibata labo man sampaten. Dia maha kaya raya, bukan? Ia labo man beren. Ia nge si mberekensa kerina si nalsari bagi kin. Jadi, pada hakikatnya, semua yang kita lakukan adalah merupakan pengakuan bahwa semua adalah milik Allah. Kerina sikerajangen Dibata, ras kita ngataken bujur i bas kiniulin-kiniulin Dibata. Bage ka, bage kin. Dari segi uga kita ngataken bujur ras ngakui kewibawan Dibata i bas si mada kerinana. Dialah pemilik segalanya, dan Dia menyatakan kebaikannya, kesetiaannya di sepanjang kehidupan kita, kita mengucap syukur sada. Si peduaken, man kai kin persembahen e? Tentu ini juga perlu kita jawab secara sederhana paling tidak, sekalipun, ya, buka, tidak berarti bahwa Adi isi persembahenta, si sulu-sulu kal ku jaban. Nah, memang harus kita ketahui mengapa hari ini ada persembahan adalah karena gereja Tuhan punya panggilan guna nggeluhken kegeluhenna bas dunia enda. Kai e? E me guna bersaksi, bersekutu, dan melayani. Pada hakikatnya, semua bentuk persembahan itu digunakan hanya untuk tiga hal ini: bidang, persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Jadi, sedikit berbeda pastinya dengan panggilan umat Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan pada zamannya di PL. Dan hari ini kita mempunyai panggilan hakikat gereja, e me erpersadan. Perlu biaya? Enggak perlu. Ersaksi, perlu dana? Enggak perlu. Melayani, perlu dana, perlu duit? Ya, pasti. Inilah semua. Jadi, dua inilah yang bertemu ketika kita memberikan persembahan ucapan syukur. Yang pertama adalah bentuk pengakuan kita bahwa Allah lah pemilik segalanya, Allah lah yang setia senantiasa menyatakan kebaikan-Nya, dan untuk itu kita menyatakan ucapan syukur dan mengakui kewibawaan-Nya. Maka sibereken persembahan. Untuk apa itu? Bukan lain. Ya, bukan untuk apa-apa, yaitu kecuali untuk persekutuan, kesaksian, dan pelayanan, sekalipun masih bisa juga dijabarkan dengan banyak hal. Persekutuan apa-apa itu, kesaksian apa-apa itu, pelayanan apa-apa itu masih bisa kita jabarkan, tapi itulah secara garis besar, garis besarna, anak-anakku permata si ikelengi Tuhan, kegunaan persembahenta. Sekali enda, kita ipersingeti ersembah erpalasken tanggung jawab bangsa Israel guna nehken persembahan persepuluhen. Pasti memang berbeda keadaanta genduari ras keadaan bangsa Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan dari kondisinya. I bas erti bangsa Israel 12 suku, sada suku igelari suku Lewi, golongan imam-imam, i bas perbagin taneh, ia la ndat taneh. E maka dari bagin-bagin persembahan si persembahken kalak Israel, ia ndatken keperlun-keperlunna. Ras memang secara khusus juga ada korban-korban persembahan bakaran yang disampaikan, korban bakaran si persembahken man Dibata arah kalak Israel nari. Jadi alu bage, sekalipun berbeda kita melihat, tetapi tentu spirit memberikan persembahan ini perlu kita tangkap karena toh umat Israel adalah bangsa pilihan Tuhan, dan kita hari ini, Israel baru, adalah umat bangsa pilihan Tuhan yang punya panggilan, me bage kin enda. Jadi kalak Israel lebe, bangsa Israel, maka isingetken secara letter-let pe uga kalak enda harus nehken persembahan man Dibata. Jadi, ndai enggo isingetken bas bahanta enda me bage kin, enggo isingetken bas bahanta maka sepersepuluh i bas ulih tanehndu nari, subuk page, tah kayu, buah kayu si kerajangen Tuhan. Adi apai bas sepersepuluh e, ras seterusna, ya mungkin lit ka ateta tebusi, tapi tebusi tambah ergana seperlima asa ergana. Ertina, rubia-rubia pe bage, asu-asuan pe bage, tiap bilangan 10 ada satu yang wajib dipersembahkan kepada Tuhan secara khusus. Me bage kin, janah persembahen e la banci si genjengna, tapi harus si mehulina. Ia, anam gia jenda tempa-tempa bereken ka peluang maka, ya, aku mau ini kupilih, boleh ditebus, tapi tambah nilai materinya seperlima dari nilai sebenarnya. Bage maka banci itebusi, jadi banci alu barang si deban tambah nilai seperlima. Ertina, kalak enda nehken persepuluhen engkai e. Tentu pasti sejarahnya berlatar belakang bahwa umat Israel bukan siapa-siapa. Tapi Tuhan menjadikan menjadi umat bangsa pilihan-Nya, labo erdalanken kehebaten kiniulin bangsa Israel. Ipilihna Bapa Abraham, Abram, i tengah-tengah kalak Ur Kasdim nari, bukan kehebatan, bukan kiniulin, Tapi bage me perkuah ate Dibata milih bangsa pilihan nenek moyang mereka, Abraham, Isak, Jakup, bage me kin. Dibata nge si mau milihsa jadi sikerajangenna. Dan dari awal bahwa Tuhan sudah perintahkan, "Tinggalkan semuanya, tinggalkan semuanya, berangkatlah ke negeri yang Kutunjukkan." Cikal bakal awal kuga Dibata milih bangsa Israel. Jadi, alu bage, Abram ras kesusurna kerna bangsa Israel ngalosken kai si ibereken Dibata man bana. Karena sejarah mencatatkan bahwa sesudah dengan peristiwa sedemikian rupa, penuh dengan dinamika juga, akhirnya mereka justru menjadi orang asing di Mesir. Paksa Jusup jadi raja i jah, raja muda i jah, bage ka cara Tuhan cidahken kewibawaanna, kekuasaannya narangi dunia ini, bukan hanya untuk Israel umat pilihannya, tapi umat Israel menjadi alatnya menyaksikan siapa Dia, bahwa Dia adalah Allah yang universal. Maka dengan ceritanya, ya, Jusup akhirnya diantar ke Mesir untuk jadi raja, ngaturken kerina pangan si melimpah, gelah banci paksa paceklik pe kerinana bage kin. Sejak e, ketutu kesusuren Abram ndai tading i Mesir. Ya. Piga-piga puluh tahun paksa inget kalak denga Jusup, ya, kebaikan orang Mesir terhadap orang Israel luar biasa. Tapi pada akhirnya, Mesir menjadikan keturunan Abram itu, Abraham itu menjadi bangsa budak, bangsa yang disuruh-suruh, bangsa yang disuruh kerja rodi, iperbudak bagelah, bage me kalak enda jah, seh 430 tahun kalak enda i Mesir, iperbudak oleh Mesir. Permata si ikelengi Tuhan, kai si jadi, labo saja kalak enda iperbudak, tapi ternyata mereka nyaris dibinasakan. Masih ingat kebijakan Firaun sanga sinangen kalak Israel bage kin, bunuhi anak-anak, ras adi lit anak tubuh terlebih dilaki, benterken ku Lau Nil, janah adi lit enggo sempat kai pepulungna bidan kerinana si nambati kalak Israel, beru Israel, pernanden-pernanden kalak Israel si melahirken, asa kai anak si lahirkenna dilaki harus ibunuh. Dengan itu nyampak sebenarnya pembinasaan. Masapken Mesir nge atena kalak Israel. Tapi kai si jadi? Ternyata Allah menyelamatkan mereka. Artinya, mereka yang harusnya binasa, Tuhan selamatkan. Dan dari awal memang Tuhan sudah tetapkan menjadi bangsa pilihan Tuhan. Alu bage, bangsa Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan pasti ngakui maka banci ia lit, banci ia nggeluh, e me ernandanken Dibata si mereken kegeluhen man bana. Itu yang harus kita catat, aku. Jadi, em sebabna maka Israel wajib nehken persembahan e, dalam pengakuan maka Dibata kap si mereken kegeluhenna. Labo saja kegeluhen si iberekenna, tapi pe iberekenna negeri yang pada hakikatnya bukan milik mereka. Itu catatan perjalanan sejarah Israel. Kita tidak berbicara tentang politik hari ini, bagaimana Palestina dengan Israel, bukan itu yang kita bicarakan. Tapi erpalasken kesaksian Pustaka Si Badia bahwa benar bahwa daerah Palestina itu labo sikerajangen kalak Israel. Tapi janjiken Dibata yang artinya yang bukan miliknya diberikan kepada Israel. Engkai kin? Memang labo kalak sikerajangen kalak Palestina, sikerajangen ise dage? Sikerajangen Dibata, sikerajangen Dibata. Jadi, ibereken Dibata man bana kegeluhen, ibereken Dibata ka man bana doni inganna nggeluh. Adi kalak Israel kai, i tanah Kanaan, gitulah kan. Janah i bas ia nggeluhken kegeluhenna ndahiken dahinna, tetap ia ipasu-pasu Tuhan alu mereken peranin, alu mereken asuh-asuhen si banci berkembang ulih kalak enda. Pada awalnya memang Israel adalah negeri agraria, genduari memang, genduari pe Israel pe terkenal nge pertanian nomor satu di dunia. Kalau teknologi pertaniannya masih belum bisa disaingi oleh dunia ini, anak-anakku permata. Anem gia genduari dari segi pariwisata juga dan yang lain-lain juga cukup luar biasa. Tapi pada zamannya, memang kalak enda idominasi kegeluhenna alu hasil-hasil pertanian. E maka, i jenda isingetken maka Erna nangken Dibata nge si mada kegeluhenna. Dibata ka nge si mada doni inganna nggeluh ndai. I bas doni e ia erpendahin. Ras i bas pendahin e ibereken Dibata man bana tetap pasu-pasu. E maka, man kalak enda iaturken wajib mengakui hidup dunia tempatnya hidup itu dan peranin-peranin si ialokenna tep-tep wari itu adalah milik Tuhan. Jadi kalak enda iaturken secara khusus, maka sepersepuluh i bas ulih nari kerina e sikerajangen Dibata, tanda pengakuan bahwa Dibata si mbadasa. Jadi itu yang paling inti aku. Jadi bukan hitung-hitungannya yang paling utama, tapi pengakuan bahwa Allah yang memiliki bumi ini, Allah yang memiliki kehidupan yang diwarisi oleh Israel, Allah memberkati pekerjaan mereka setiap saatnya, e maka wajib kalak enda ngakuisa, alu nehken persembahan, kalak enda ngelarisa persembahan persepuluhan. Jadi, nah, jadi tetap ulih, maka kin, adi bage kai dage kerja rani? Kerja rani itu berbeda. Bedanya apa? Kerja rani itu adalah dilakukan per peranin, per tahun. Per tahun maka kin, peranin diperhitungkan memang saat itu adalah tahun panen, itulah tahun di umat Israel, hitungan tahun isingetken maka kin. Jadi engkai kerja rani, labo beliganna kal, adi ndai sepersepuluh konkret. Kalau persembahan kerja rani itu tidak konkret dari segi kuantitasnya, tapi kualitasnya. Jadi, kalau bahasa Karo itu, dipanen padi itu, genggamannya itu, satu genggaman itu disebut itu pungo, pungo, pungo. Rade pungo si permena itu, si mejilena e, kualitasnya, jadi bukan kuantitasnya, kualitasnya e persembahken man Tuhan i bas pengakun, maka Dibata ka nge si mada kerinana, begitu, anakku yang kukasihi, ya, geken. Jadi, tetap ulih si kalak enda, igejapna e labo banci lit ulihna, adi la Dibata mbereken gegeh man bana ras kegeluhen dalanisa i bas doni tinepa Dibata, ras ndahiken-ndahikensa, ras Dibata masu-masusa, labo banci kalak enda rani, e maka sepersepuluh ipersembahken man Tuhan tanda pengakuan Dibata si mbadasa, e kehamaten man Dibata, gitu. Ya, maka ini sebenarnya bukan ucapan syukur. Ini bukan ucapan syukur, ya, maka bas kalak Israel, adi ucapan syukur itu berbeda. Dalam tanda petik sebenarnya ini wajib. Wajibnya apa? Wajib dalam buah pengakuan Dibata si mbadasa. Jadi persembahan persepuluhan pada hakikatnya bukan persembahan syukur. Ya, hari ini kita boleh mengucap itu persembahan syukur karena syukur Allah memberikan kehidupan, syukur karena Allah menciptakan langit dan bumi tempat kita berpijak, syukur karena Allah memberkati pekerjaan kita. Banci saja syukur, tapi adi nen spirit nehken persepuluhan i bas kalak Israel, itu bukan persembahan syukur, tapi wajib. Engkai maka wajib? Ncidahken pengakun ras kehamaten man Dibata si mada kerinana. Itulah persembahan persepuluhan. Enda wajib, ya, sifatnya, anakku yang kukasihi. Jadi, isingetken ndai, enggo iaturken terbaik dan bagian perpuluhan bereken man Dibata. Tanda kehamaten. Ise ngguro-nggurokensa, ise main-mainkensa, la banci lang iukum nina. Jadi, adi sioge kari terdatasen sebelum ayat-ayat perikop kita ini, nakku, cukup luar biasa bagaimana Israel dengan ketatnya diatur, menyatakan, mengakui kewibawaan Dibata i bas geluhna, ras menyataken maka Dibata nge si erbansa nggeluh ras erbansa lit peraninna, katawari paksa pe. Alu bage em si tangkap kita, anakku yang kukasihi. Memang man kalak ah bagi singetken kita ndai kegunaannya, ya, guna kemulian Dibata, ras guna keperlun sada merga i bas kalak Israel, e me kalak Lewi, si landatken pembagin taneh, ya, khusus diperuntukkan untuk ngaturken ibadah-ibadah bas kalak Israel, kalak Lewi, kalak Lewi bage kin, ya, kita labo bage genduari, bage kin ndai, engkai maka kita perlu persembahan, ya. Jadi, erpalasken kata enda juga, maka yang kita tangkap, ya, dalam tanda petik mungkin saya pakai juga kata wajib. Nah, wajib kita ngataken bujur man Dibata. Kok ngataken bujur wajib? Ya, ya. Engkai? Sebab Tentuna bagi bangsa Israel kang sikejap, maka Dibata kang si mereken kegeluhen man banta. Adi la ibanna labo kita nggeluh. Ras i ja kita nggeluh, pasti di dunia ciptaan Tuhan ini, bas doni si itepana je kita nggeluh. Janah je kita banci beraktivitas. Bas kita beraktivitas e, ipasu-pasu Tuhan sema kali ulihna, ulihna yang mungkin leba per wari, lit per minggu, lit per bulan, tapi bas gerejanta iaturken per bulan, kita mbeligai uga belinna si sikapken Dibata. E maka, Permata juga yang sudah punya penghasilan, kecuali belum. Kalau belum, karena ini kan kita melihat bagaimana Tuhan memberikan berkat melalui pekerjaan kita. Adi lang ngali ulih pendahinta, ya tentuna kita labo iwajibken mereken persembahan si gelari i jenda persepuluhen. Anem gia tentu tidak letterlet sama persis dengan apa yang dilakukan di orang umat Israel, anak Yakub. Tapi spiritnya tadi, pengakuan maka mereken Dibata si mereken kegeluhenta. Ras iberena kita nggeluhken kegeluhenta i ja, bas doni tinepana ndai. Janah i je kita ipasu-pasuna, e maka wajib sikat sibereken persembahenta, wajib sibereken persembahenta, kam anak-anak kami Permata yang sudah punya penghasilan. Guna kai e, ndai enggo isingetken. Adi bas bangsa Israel enggo lit kegunaanna sedemikian rupa, man kita genduari guna nehi tugas panggilan gereja, guna persadan, kesaksian, pelayanan. Kari ini tidak ada khusus golongan imam-imam, pandita pe labo e khusus golongan imam-imam, karena tugas keimaman itu, kenabian itu, tugas kerasulan itu sebenarnya itu sudah diberikan kepada gereja. Gereja e semua orang percaya itu. E maka gereja e nge saja, kuga gereja ngelaksanakensa, adi sigelari kita ndai, diaken, pertua, pandita, itu kita sebut pelayan khusus. Pelayan khusus mageken. Jadi, pandita enggo lit tugas panggilannya, guna si e, guna pepaguhi persadanta, kesaksian, pelayanan dahiken dahin ndai, gelah mehuli si situgasken kalak si melayani secara khusus ngaturken kita kerina, si ndahikensa hakekatna adalah kerina anak-anak Dibata. Tentu e pengaturen gereja ka, kuga ia memanage, tapi guna si e nge kerinana, guna persadan, kesaksian, pelayanan. I je me kita menyatakan uga kita ertanggung jawab nehi sura-sura Dibata. Alu bage, enda me dage si jadi spiritta. E maka, sekali nari, harus kukataken kita wajib memberikan persembahan, sebab siakui Dibata si mada doni enda, berekenna kita nggeluh i je, kegeluhen e pe iberekenna kang, rikutken pendahinna, pendahinta, iberekenna kita pasu-pasuna arah ulih dahin e, ntah kai gia dahinta e, adi kalak enda nuan-nuan, ya nuan-nuan, nuan-nuan arah suan-suanenna kita arah ulih, arah e ia bereken persembahan. Guna kai e, guna tersihi sura-sura Dibata arah gerejana ndai, sebab e ngenca dahin Dibata i tengah-tengah dunia ndai, nge kin, arah gerejana isehkenna bersekutu, bersaksi, melayani. Jem kita mencukupkan kebutuhan, ya, desken si sampat-sampaten kita i je alu tanggung jawab man Dibata nehken kehamatenta arah persembahenta ndai. Jadi, la perlu kita rubat ini soal persepuluh janari beligai. Pedarat nge modal lebe, maka ikira untungna saja, tah ras modalna ikira dari rani kita ikut modal ibeligai atau untungna saja, bukan itu persoalan kita yang paling utama. Persoalan kita yang utama adalah bagaimana kita mengakui Tuhan berikan hidup bagi kita dan menyediakan kita tempat untuk menjalani kehidupan, dan bagaimana Tuhan memberkati kita dalam setiap aktivitas kita. Siakui kewibawan Dibata, sisehken kehamatenta, wajib kita nehken persembahenta. Adi turi-turin doni enda, nai pe labo kita newa mage kin, tapi bas doni enda pe lit kang sekedar inspirasi man banta. Adi sipake juma teman la jumanta, ya, tentuna la banci lang sibereken sewa mage kin enda. Jadi enda la igelari sewa, tapi tanda kehamaten ngakui Dibata si madasa, sisehken persembahenta e man Tuhan. Jadi Permata pe si enggo punya penghasilan wajib nehkensa. Persembahan si deban kai e? Persembahan si deban, kerja rani ndai, itu kita mengucap syukur secara per tahunnya, Tuhan menyediakan kita pekerjaan itu. Jadi bukan hasilnya per hari, per minggu, per bulan itu, tapi secara tahunan kita mengingat, oh, Tuhan beri kesempatan buatku berkarya. E nge adi kerja nderani anakku. Maka kualitasnya di persepuluhan ndai memang kuantitasnya termasuk. Hari ini gua kita meligaisa, situhuna perlu kita erlajar asa kai kebutuhan gereja untuk bersekutu, bersaksi, melayani. I je asa kai buatenta, asa kai tanggung jawabta, begitu sebenarnya kita harus berhitung, anakku. Maka belum tentu pun 1/10 dari gaji, ya, mungkin 2/20 pun, bukan 1/10 cuma, mungkin 20%, mungkin 30% gelah erdalan tanggung jawab gereja, persadan, kesaksian, pelayanan. Jadi, la je kita terjebak. Maka di kebaktin pe melika persembahan, iya benar. Persembahan kai itu? Persembahan ibadah dalam arti bagaimana? Perdiateken setiap ibadah, bas renungenta sebelumnya pernah singetken kami. Setiap ibadah juga kita diingatkan bahwa Dibata si nepa langit ras doni kerinana. Kita enggo ndabuh ku bas dosa. Mage kin enda, ialemina dosana, o dosanta. Ipekuanakna kita jadi anak-anakna. Bage kin penebusen Kristus. Janah ipasu-pasuna kita. Jadi itu spirit mengucap syukur karena penebusan Allah atas keberdosaan kita dan mengucap syukur sebagai anak-anak Tuhan. Bas ibadah tetap. Maka bas ibadah lengkapta, cidahken i je, lit usur berita pengalemi dosa, kenca kita ngakuken dosa, mage kin. Maka iberekenna katana si geluhken, ipasu-pasuna kita, itu semua. Persembahan ibadah, anakku. Jadi, gak penting, gak perlu kali kita yuk. Kok banyak kali persembahan itu, semua ada spirit ersembah di balik setiap persembahan itu. Tapi sikataken bujur man Dibata. Arah e kita sebenarnya bukan menolong Allah mencukupkan keperluannya, tidak. Dibata labo man sampaten ndahiken dahinna. Sa Dibata nge si mada kerinana. Tapi berekenna, dampekenna dahinna man gereja, gereja e alu kai? Erpersadan, ersaksi, melayani. E dahinna. Jadi guna si e me kita sitatang-tatangen, sisapa-sapan, cukupken kebutuhan gereja alu persembahan-persembahan si isingetken kita ndai. Apalagi persembahan syukur. Ya, syukur itu ada keadaan khusus. Tah naik jabatan kam i bas karirndu, nakku. Atau wisuda, atau ada hal-hal khusus bas kegeluhen. E ka ucapen, sebab sekejap Dibata kang bereken saka, e kerina. Jadi, alu nehken persembahan enda kita cukupkan juga kebutuhan gereja untuk memenuhi panggilannya, bersekutu, bersaksi, melayani. Je kita sitatang-tatangen, sisapa-sapaten ka ndahiken dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Amin. Untuk melengkapi renungan kita ini, siendeken ende-endenta nomor 254. 254 ayat 1, 254 ayat 1. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas nampati, em ate mekuah, ngusi Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masa kebiaren, ceda ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Jadi, ende-endenta enda mungkin pengasup kita, guna ngidah kai dage si lakoken kita e, Dibata labo man sampaten. Jadi, bas bimbingenta, Permata idilo guna menyatakan aksinya, kai e erbahan komitmen, guna mereken persembahan, GBKP nggelarisa persembahan persepuluhen, anem gia enggo diterangken man banta, kuga pe GBKP memaknai ras memahami persepuluhen ndai man Dibata. Janah Alu e me kita sisampat-sampaten ncidahken kekelengen, sampat-sampaten guna ncukupken kebutuhen gerejanta bersaksi, bersekutu melayani, terlebih bidang diakoni juga kita pakai guna nampati temanta. Alu bage ersembah e adalah guna nehken sura-sura Dibata. Tuhan berkati kita semua. Amin. Seh paksana kita nehken persembahenta man Dibata. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 385, 385, siendeken ayat 1 ras ayat 3. 385 ayat 1 ras ayat 3. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, isehken kami man baNdu. I bas kataNdu si ialoken kami i bas wari enda, si mpersingeti kami, Bapa, maka kepeken labo lit kai pe si kerajangen kami lit kami si medasa. Doni ras kerina isina, Kam njadikensa, Kam nge empuna. Kami banci nggeluh ernandanken ibereken Kam kegeluhen man kami. Ras bas e ibereken Kam gegeh kengasupen guna ngasup ndahiken dahin beraktivitas. Janah kami beraktivitas pe ernandanken lit ingan si ibereken Kam kami beraktivitas. Janah i je ipasu-pasu Kam kami, Bapa. E maka, la banci lang kami ncidahken kehamaten man baNdu, alu ngakuisa maka e sikerajangenndu nge kerina. Tanda-tandana secara wujud nyata pengakun kami cidahken kami, e me alu nehken bagin si patut ipersembahken kami man baNdu. Bapa si ni Surga, ajari kami kerina anak-anakNdu Permata rudang-rudang gereja, terlebih si enggo ndatken ulih arah pendahin si dahiken, guna nehken persembahen tandana e sikerajangenndu nge Kam, o Bapa si ni Surga. Jenari totoken kami, ipasu-pasu Kam pendahin anak-anakNdu kerina. Si langa ndatken pendahin, bukaken dalin gelah banci erdahin, berkarya. Janah si studi denga pe anggota Permata, Bapa, bereken ketusen ate gelah iperlengkapi untuk berkarya i bas paksana. Janah i bas e tentu inget kami orang tua kami, si enggo erlatih-latih mpebelin-belin kami. Tetap ka ipasu-pasu Kam nggeluh ras pendahinna, jujurken kesehaten kejuah-juahen man bana. Bapa si ni Surga, totoken kami pe gerejaNdu, gelah ngasup nehi pendiloNdu alu mehuli, e me erpersadan, bersekutu, ersaksi, bersaksi, melayani, ngelai arah kegeluhenna, sebab e me pendiloNdu nandangi gerejaNdu. Bapa si ni Surga, kerina anak-anakNdu muat bagin rikutken pendiloNdu jine, sebab kerina e dahin, e dahin kami ras-ras. Amin gia iaturken kami i tengah-tengah perdalanen gereja jendu enda, lit bagin-bagin si harus dahiken. Lit diaken, pertua, pandita igelari kami pelayan khusus. Lit pengurus-pengurus gerejawi, pengurus persekutuan kategorial, bage pe kerina anggota-anggota. Kerina dahin e ras-ras Bapa, tapi gelah ratur ras sikap pendahiken payo benar i adep-adepenndu. E maka iaturken kami kemahen-kemahenNdu kerna si e. Bapa si ni Surga, ipasu-pasu Kam, gelah pas kerina ilakoken rikutken sura-suraNdu, Bapa si ni Surga. E maka endesen kami pe pendahin-pendahin si dahiken kerina rarasenNdu, orang tua kami, ras kerina kekelengen kami, senina turang kami i japa pe ipasu-pasu Kam, ras ajari Tuhan ngakui kewibawanNdu i bas kegeluhenna, nehken kehamaten man baNdu Bapa si ni Surga. Endesen kami ku bas tanNdu, program-program gereja pe endesen kami ku bas tanNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam tetap, kerna pergumulen kami i bas doni enda, kerna virus corona. Tedeh ate kami Bapa gelah pedas lit vaksin guna isehken man jelma si nterem, alu bage pulah kami bas perbeben kami nari. Nime si e Bapa, disiplin kami kerinana guna ndalanken protokol kesehatan gelah banci ipengadi penularen virus enda. Alu bage sehat kami kerina Bapa. Kalak si melayani, orang medis, bage gugus depan ras si deban kerina anak-anakNdu, baik secara sukarela, endesen kami ku bas tanNdu Bapa, bereken Kam gegeh, kesehatan, semangat man bana, ndahiken si penakiten pepalemken. Janah lit keluarga-keluarga si kelungun erdalanken itadingken anak jabuna, Bapa si ni Surga, pegegeh ia pulih Kam. Bapa si ni Surga, endesen kami pe bangsa negara kami, pemerintah kami, gelah terbuat susur kebijakan guna njaga bangsa rakyat Indonesia enda kerina erdalan tetap i bas kiniulinNdu. Terpuji Kam Bapa, umputen kegiatan kami pe kerinana, endesen kami ku bas tanNdu. Enda me pertoton kami, raduken persembahen kami, isehken kami i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah, salam, salam sehat anakku Permata, gudang-gudang gereja Tuhan, Tuhan si masu-masu kam kerina i bas kerina aktivitasndu, si studi, si erdahin, bage pe erbage-bage perdalan geluh si dalandu. Seh jumpa ka kita i bas kegiatanta berikutnya, tetap semangat mencidahken ibadah man Tuhan. Tuhan masu-masu. Amin.